no pan lai changa nu le paten emo chung ten an hnol an identity an pom sak lo hetiang no pangte hi an ron chan len nu in an mani in huat na le an mani in soisel na in an khata a chan chu an ron seilen lain an chungte an nu le pa ti an mani en kol tu ten engki ma an soisela an mani a hianin engma an accept lo awangin self hate mani in huat na an nga em chung ho chuan an addict chu self harm ani ka hmu ve nual to an ban ser ka hmu in ka zot thin a addict he lo man tia research lem ka bea alo ni tak tak khovel pum huapin ban zai self harm ban zai to lo pui self harm dan chidang a om self harm shim addict an ni chuan chu a chan ani relationships kan ti in lei chin na sang chung kwa le romantic relationships te po anyang chu le friendship in chian thatna konga te po an mani ni na angalang chuak ngam lo a chen khat phei hi chu social anxiety nei na sa tak tak te an ni an identity ang taka an lan chua chuan mi in an accept lawang the idea nei te chu alcohol an addict alcoholics kan ti